Iha hahú bensaun ba Ramos, ita hanoin kona-ba vitória ne'ebé Kristu manán. Ita prosesaun, ita hakilar Na'i liurai. Maibé, wainhira ita tama iha igreja laran, ita la'ós hanoin fali ida ne'ebé manán luta boot ida, maibé ita hanoin ninia terus. Buat rua ne'ebé kontráriu. Ita selebra manán, no ita selebra mós terus. Maibé vitória ne'ebé Jesus manán, la'ós manán ho proa hanesan ohin dehan. Maibé nia manán ho nia terus. Iha primeira leitura, ita rona kona-ba atan ida ne'ebé fiél, atan ida ne'ebé prontu atu serví. Atan fiél ne'ebé halo tuir nia obrigasaun, nia responsabilidade, hodi serví povu nia moris. No atan ida-ne'e hetan forsa husi Maromak. Hanesan nia rasik dehan, dadeer-dadeer nia loke ha'u-nia tilun atu ha'u bele rona. Nia sente katak nia ukun, nia servisu, nia halo di'ak, la'ós ninia matenek. Maibé ninia matenek, ninia hanoin di'ak sira, ninia halo ne'e mai husi Maromak. Nia prontu halo ida ne'ebé Maromak dehan ba nia. Atan ida ne'ebé fiél, ne'ebé ita rona iha primeira leitura, ne'e haree momoos iha Evanjellu, iha Novu Testamentu. Ita haree iha Kristu. Jesus